Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Pengerusi, panel hakim, saudara dan saudari. Manusia sudah mula berseteru, bertelagah, bertelingkah, bersengketa seawal Qabil dan Habil dilahirkan ke dunia. Pertempuran Neolitik di Telhem Despit, peperangan Peloponnesia, perang pertama dalam sejarah peradaban manusia, hatta perang dunia dan tragedi di Rwanda, semuanya mengheret kita pada satu persoalan yang sama. Sampai bila? Kerana itu janji saya, selagi semboyan perang degil di Palu, selagi itu teriak jihad tikar berseru, selagi kita bernyawa, selagi itu harus kita percaya persefahaman membentuk keamanan dunia. Saudara, Mahmud Qasim di dalam nukilannya Ahsanut Taqasim fi Ma'rifatil Aqalim menyatakan keamanan bisa dicipta dengan kebebasan daripada penaklukan, keamanan daripada penindasan. Suara yang lantang mengangkat hak kebebasan. Pokoknya bagaimana santun kita memberi dan menerima, maka akhirnya berkongsi pada makna kebebasan yang serupa. Justru kita akan menilai dan berungkai tiga perspektif utama: makna persefahaman, perangkap keamanan, suara kedamaian. Saudara dan saudari, pertama, alangkah nyawa seorang gelandangan juga berharga, apalagi nyawa ratusan dan ribuan manusia. Namun dalam peristiwa korban nyawa 300,000 manusia dalam kisah pemisahan Chechnya dan Rusia, 1 juta jasad ditetak dalam perang Yugoslavia dan Slovakia, memberikan jawapan betapa angkuhnya manusia kepada isyarat yang Maha Esa. Malah, tahukah anda, sehari 10,000 manusia disembelih tanpa belas dan kasih, hingga ke akhirnya 6 juta Yahudi Jerman mati dalam kebencian kepada Adolf Hitler terhadap agama, yang menatijahkan pada satu hukum rimba manusia. Hakim yang paling adil letaknya pada hujung senjata. Mujurlah, runtuhnya tembok Berlin jua meruntuhkan keegoan Jerman Barat dan Jerman Timur. Manusia mula bersyukur dan bertafakur betapa mahalnya harga sebuah keegoan, air mata, darah dan maruah. Rupa-rupanya mahal lagi harga sebuah persefahaman demi keamanan. Saudara, ini hanya sebuah kisah kecil yang tersimpan dalam lipatan sejarah yang besar. Kerana di hadapan kita masih banyak tembok baharu yang semakin membuka. Di situ manusia mula untuk percaya betapa persefahaman terbina atas perundangan pada tulisan, janji pada lisan. Saudara dan saudari, kedua, ramai yang masih percaya undang-undang bisa mengamankan dunia. Jika benar, sabar sebentar, kita sorot seketika sejarah dunia. 1492, penaklukan mula direncana. 1493, janji Hernando Cortes, Martin de Monroe, Y. Pizarro, Martin de Monroe, bumi ini bebas diteroka oleh semua. 1494, terciptanya Papal Bull Demarcation dan Perjanjian Tordesillas. Undang-undang dicipta untuk kuasa, untuk menjajah, menyekat penaklukan bangsa selain mereka. Mana pergi janji di awalnya? Bahkan, tahukah anda, daripada konflik agama di Mindanao, Filipina, sehinggalah konflik perebutan Pulau Senkaku di antara Jepun, Taiwan dan China, undang-undang mula dimainkan untuk kuasa. Sebab itu, pilih dua antara satu, kita lawan atau kekal membatu. Akhirnya, alhamdulillah, hadir seorang hero dunia dalam pertelingkahan, Datuk Seri Najib bin Tun Abdul Razak, melaungkan kalimah keramat, wasatiyah dan kesederhanaan buat semua yang dipasakkan pada gerakan kesederhanaan global. Akhirnya, konflik ini ditangani dengan jalan perdamaian, bukan kekerasan. Barulah kita sedar, rupa-rupanya undang-undang lebih menikam daripada mata pedang, lebih membenam daripada bedilan meriam. Saudara, ketiga, suara kedamaian. Pernahkah anda terdengar bait-bait kata yang diadun jadi lagu? We are the world, we are the children, yeah.
Lagu yang ditinggalkan oleh mendiang Michael Jackson untuk dunia. Betapa sebesar manapun kuasa kita, sekecil mana tanah yang kita ada, bumi ini tidak pernah dimiliki pada kerakusan dan penindasan. Sebaliknya, pada kelembutan cara penerimaan dalam kesantunan. Apalagi yang kita mahukan untuk sebuah dunia yang aman? Apalagi? Sudah cukup sudah. Dengan sidang damai Annapolis, persidangan Moskow 1943, persidangan Yalta 1945, persidangan Dumbleton Oaks, hatta deklarasi hak asasi manusia akhirnya. Pengarah, pelakon, judul filmnya mungkin berubah, tapi lakon layarnya masih kekal pada cerita yang sama. Penonton dibeli, penonton juga dijual saudagar mimpi dunia. Ayuh penduduk dunia, siapapun kita, Aborigin di Australia, Red Indian di Amerika, Melayu Proto di Malaysia, Rohingya di Myanmar, kita belantaikan tanah, berbumbungkan langit yang serupa. Satu, kita tempur, kita perangi, kita gempur, kita serangi, petualang kepada 21 siri peperangan terkejam dunia. Dua, kita heret, kita humban, kita kapankan mereka yang cuba melakukan kalimat benci pada puak minoriti. Kerana jika petualang ini dibiar terus meliar, yang dipijak, yang dihina, yang sakit menderita, yang mengemis, yang menangis, itu siapa? Kalau bukan bumi dan keamanan yang merintih untuk menghuninya. Setahun 14 juta peluru dicipta. 2 butir peluru cukup untuk setiap penghuni dunia. Setahun 250,000 anak kecil menjadi askar dalam peperangan. Sudah tiba masanya untuk kita suarakan pada dunia. Rindu anak Palestin perlu segera diubati. Air mata Rohingya, darah di Rwanda harus segera dihenti. Kerana bumi ini milik saya, milik anda, milik mereka, milik kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.